Nakhongela baba nakhongela ni nghena eswikolweni hinkwaswo nakhongela Xikwembu leswaku ri moya wa wena wu tshame a ku ve xivandla xa ku kwetsima xi hlongola mimoya yo biha hasadela na mara ro xondomama ni khongelela mathicara hinkwawo ni khongelela titlilasi hinkwato Xikwembu moya wa kwetsima wu hunge ndhawu leyi hinkwayo wu hlongola mimoya leyo biha hikuva moya wa kwetsima a wu tshami thyakeni moya wa kwetsima a wu tshamisani na lavo biha moya wa kwetsima a wu dzahisani fole na makhamba na khongela Xikwembu yiri ya ku hundzuke vana va xikolo ku hundzuke mathicara va swi tiva leswaku ri yena hosi ntsena va tshika ku famba tindlela leyi va ri wexe va tshika ku tshemba eka matimba ya vona kambe va tshemba ematimeni ya Yesu ematimeni ya hosi Adonai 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 Jehovah Mawala Jehovah Nisi Aderese Teramana Dolo Sotora Batekeseya Eseya Eteramandolo Shodarabe Bedale Seyame Alama Tanamata Sanea Dela Sherabala do Shodoramanene Haya Seya Dela Seda Baletene I said that I'm a course I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit. I love you, God. I need you in my life to lead me. Lead my thoughts, Father. Rangela mi hleketo ya mina. Zakuranza tatana. Zakuranza usiyeso. I love you, Holy Ghost. I love you, the King above all kings. I love you, Father. I exalt thee. And I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit. And hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen.